Nitwa Hakizimana Neri Nadia nkaba ndi umurundikazi naragiye hamwe na bagenzi banje turategura yuko twoshobora kugira kampanye fasha warafashijwe aho turiko turegeranya uburyo novuga n'ibikoresho by'ishure kugira tufashe ibibondo vy'imiryango yatwawe n'amazi mu Gatumba murabizi. Rero murazi ko mu kwezi kw'icenda abana bazosubira kw'ishure kuno kwezi k'umunani abavyeyi bariko bariyumvira ni hehe boshobora kuronka ibikoresho bakora uburyo bwo kugura ibikoresho kugira bahe ibibondo vyabo bisubire kw'ishure. Nkuko mubizi kazoza keza karemikaye kandi umwana utamufashe ukuboko ntashobora kumenya iyo ariko araja, ariko iyo usubiye inyuma ugafata ikibondo ukuboko ukacereka aho gishobora kugenda ikibondo kiragukurikira. Ni kuri iyo mvo rero twaciye tuvuga tuti kubera iki tutoshobora twebwe ubwacu guhaguruka kugira tugire ico duterereye mu iterambere ry'igihugu nk'ugwaruka. Twarabikoze turiko turabikora kandi n'abandi bariko barabikora, nayo mpamvu ndiko ndatera akamo umurundi wese ahari mu makungu mu gihugu cacu arabe ico yokora kugira tuze duhe ibikoresho bikwiye abana bo mu Gatumba batewe n'ivyago, na cane cane murabizi yuko hariho abana benshi cane bakeneye ubwo bufasha, ariko twoyumviriye ku bana bo mu Gatumba nk'uko hariho n'abandi bana bakeneye ubufasha nabone tuzobagarukako. Ubwo rero nagira numirire wowe wese uri kuraraba ino video ugire ico ufashije, ufise ikaye imwe, ufise ikaye zibiri, ufise ikaye zitatu turazakira, ufise iyo karamu, ufise iyo crayon, ufise iyo gome irate, noneho n'ibikoresho vy'ishure turashobora kuvyakira tukabishira mu bindi twamaze gutoratoranya. Rero reka ndabashimire mwebwe mwese muza kugira ico mushikirije kuri kino gikorwa twatanguye. Turugwaruka turacari batoya, ariko ubwacu twiyumviriye yuko twoshobora kugira ico duterereye kugira umwana wo mu Gatumba mu kw'icenda azaronke ibikoresho bikwiye azagende kw'ishure, kuko murabizi yuko ishure ni vyose, ishure n'iterambere kandi ishure ni kazoza keza. Rero ivyo bibondo tubifate ukuboko tubifashe gutegura kazoza kabo, kuko umwana ni Burundi bw'ejo kandi murabizi yuko izo zibika zose zaramagi.